Waktunya balap liar. Yes! Aku naik ATV sama Dedi dan Besti. Seru banget, apalagi duduk depan. Hati-hati. Jalannya menikung. Finish. Sekarang waktunya papa balap liar. Dedi posisi di belakang. Masih di belakang. Malah tebar senyum. Fans berat bersorak. Mendukung jagoannya masing-masing. Balapan makin sengit. Saling salib menyalip. Tikung menikung. Akhirnya Dedi finish duluan guys. Selamat Dedi.